Kardom korte ingjir, pini ison alam chethan chingvai nang pusi neli laso video kasima. Jongsi ladak komat aphan neli chokche leledet pen ningjedet aning pa-oilak pulote neli batai suri diya nangchohanglo. Lasi neliphan nangdiya-ik vek tu, nangdiya-ik det tha. Lasi alam abangke lapu henlo, je itum Karbi Anglong hemprek kosonsi kelongpo, longlelo ma, kosonsi longji, laso alamsi kachingvai nang pusi neli laso video kasima. Itum aphan Assam government kosonsi hemprek nangkepipo, itum along kavedet ahormu avepin, lasi tinta dolap, Arlong, Longle, Phelang, Langroi, Langjeng, Jangthu, ajat ta dolap itum along. Arlong ta ador sopik. Langroi pu ta sangti do, laso sangti ta itum isivet kali a-size do, lasi laso sangti ta ador sopik. Anke Langroi tengpong pulote ladak power industry, power plant ta bohai me. Lasi Arlong puta ilitum along cement arlong ta do, Jangthu ta do, itum along koila ta do, ajat ta dolap. Ilitum along ke kachingthurji ahormu ke dopik, thengpi thengphrang ahu ta dopik, ilitum along ador keso keso athengpi ta do. Ako Assam angbong ke itum along district kethenei Karbi Anglong. Itum atangka central pen ko-an suri suri a crore crore atangka nangkele. Laso atangka ke Assam government cholong. Ilitum atangka si. Seta ilitum along dak kedo korte ingjir angbong arleng kethe kemandun lahai atum ilitum aphan politics nangpathu-idet. Hemprek amen pen ilitum aphan nanghangponpo, konane protest, konane dharna dopo. Seta itum aphan lason dharna nangpadochot, nangpangnichot pen ke itum aphan kosonsi hemprek nangpalongpo. Itum nanglitum ta chepadukde kalilo, chepaduklo, neli ta chinilo. Seta nangli ing-i kevang, neli ing-i kevang ke kopisi ale nangpalong pithek pini arni an. Lasi lahai alam ke batdetlo, choklo, chethan nangnelo, ining che-oilakpo. Lasi ahok alam ke lapu henlo. Ilitum emethang angbong chethan chepare lonang. Lalote itum hemprek kelongji angring do. Itum along Assam government itum aphan nangkevi, kopipisi nangkevi ma, bang akhei atumsi dothiplo ladak itum along Karbi Anglong along. Lasi bang akhei aphan ke menmen plungphit puke ilitum un-elo. Jongsi bang akhei ajakong pabop un pulote itum hemprek longji. Lasi bang akhei ajakong kosonsi kepaboppo, kachebong, kachetur, kachingchek, lahai pen ke jakong kali. Non ke iphu henlo ijakong, kematha thek, keparsik thek, lahenlo ijakong. Lasi arleng kethe atum ta alangtum ke aphusi pakan chotji. Lasi alangtum ke mathapo, ilitum ke ejakong si chetudun rut. Kali, lason kali. Itum ta kematha parsik dunji. Pini Diphu market, Manja market, Bokolia market, ladak malom neli langdamlo. Dak Bokajan talo. Bang akhei saide si dukan kedo. Seta dukan pen kopi a-connection lo neli laso alam ta nangthanpo. Hako ahut Mahatma Gandhi kopi pusi therang kethaklo. British atum ta bang aphrang ke India along nang-capture aphan ke bepar nangkeklem si kevang. Lasi bang aso atum ta bepar along cherai thiplo. Lasi itum ta bepar along cherai dun nangpo. Jongsi itum market cherai thip un pulote bang akhei atum ke lake ningjepo. Ya Diphu along ke Karbi bahira ke dukan solai un-e. Bokolia along jongsi arleng cherai thip pulote Bokolia along kedo bang akhei atum la ningjepo. Bokolia along arleng bahira ke dukan solai un-e, business solai un-e. Ajat ahin. Keneba Bokajan. Bokajan along jongsi arleng dothiplo pulote bang akhei atum lasi ningjepo, ladak ta arleng bahira ke majok ta dukan a-business solai un-e. Non itum along ke non si kethur mi lang. Lasi itum ke kachethan ta ave, kachingvai ta ave, ajat ta ave. Bas election po porlo pulote campaign ahut itum aphan arleng kethe atum ahok hok chobai bai alam ilitum aphan nangthanpo, anke lasonsi itum aphan nangmumbom. Lasi pini kethe kethe contract ke bang akhai si klem. Da ilitum ke aso aso akam si klem. A-ok an ke bang si chui seta ili ke aret pisi chulir dun nang. Kopi apotlo itum lason kephonang aret ke. Lasi lahai alam abang ke itum la-an chethan nangnelo. Ahok alam lo, ne itum aphan kethekthe kali, itum ta kethek-o. Thek, anuttin ta thek, nang ta thek. Hala ingjir ta thek, majok ta thek. Da itum aphan nangkejam pon abang ave. Lasi itum bang aphan depend nangnelo, emethang si independent dun nangpo. Pilong non malom ke sakori le important kali. Non malom ke tangka si important. Laso ajoine si monit atum sakori le apply dun pu ta tangka ave te sakori ta longle. Kopi ajoine lo, lake itum arleng atum along ke tangka avedetlo. Kosonsi kavedetlo, itum business ahin chinidunde, investment ahin chinidunde. Pini itum angbong ke share market anta chininelang. Dopiklang, lason korte ingjir. Lasi itum ta lahai market, lahai a policy itum chinidun nangji. Jongsi isi isi a department along itum Karbi atum jongsi 50% anle dodun pu ta itum state longji. Non neli la te ningjepo. Non itum market cherai pu ta, ili market along jeneba Diphu market along isi ba arleng dukan do pu ta, arleng dukan itum namdamde. Lason ke itum klem nangnelo. Non itum arleng pulote arleng alongsi chenam nangpo. To alang chikai si vet le alang loss no, ale do no, seta arleng alongsi nam nangpo. Piloma alang aphanta aning pathe nangji, aning rung nangji. Pini arleng adukan along ke parok atum namdamde. Pi apotsi namdamdelo? Bang chini. Arleng along namdamverlo pulote laso arleng dak dothippo, market raidetpo. Laso ajoine. Ako arleng adukan khuli abang ke alang wholesale kevan, konat pen tong kevan lone, hala ke arleng le alang wholesale kepi kali, parok si pi. Lasi itum arleng atum aphan ke wholesale le bang a rate nanglogai pu ta bang parok hijan jongsi sika kep pulote itum aphan ke 50, 20 si nang-endunji. Lasi laso alam abang ke itum emethang si buji nangpo, je itum arleng akhai aphan ke bang aso si nanghaidetlo. Lasi nanglitum mathaji, o arleng atum adukan ke kopi apotsi ador sodak tilo pu laso alam abang ke pini nanglitum bujipo. Je ilitum wholesaler ave, inut ta ave. Non lang namtha, aso aso dukan saideji. Seta alang wholesale konat pensi kevan ma, alang ke parok amonit. Anke laso parok jongsi alangphan ador pasodak pulote nangli kenamdam ta ador sodakpo. Parok adukan namdam pulote kopi apotsi ador komheklo, alangtum ke parok. Parok hijan ke, bang amethang hijan ke, kaiketa ador atengsi logaidunpo. Seta itum aphan ke sika kep adim 50 pen jongsi nangjor pulote, ilitum ke 20 pen jor nangvekpo. Ba 50 adim pulote 60 pen jor nangvekpo. Seta bang adukan along ke, bang akhai along ke, dukan along damta bang 50 pen ta jor. Seta ili mathadamji Karbi adukan pulo lasi 60, 20 pen nang-endundetlo. Si hadak namdam nangnelo pu ilitum mathanang. Laso kematha abang ke chokchelo. Lasi non tangka kedo atum ta klemkle, business ahin klem masi klemkle. Pini Diphu market angbong langdamtha kopilo kedo. Ajat ta avelang pudam mite business nangkelele ahormu dopiklang. Online nanglelangnon ahormu dopiklang. Itum along technology pu ahormu non anta available puke avelang. Lasi electronic pu ahormu ta ajat ta available pu avelang. Pini nangli, for example, jeneba nangli mobile battery arjudamtha, non new model, non mat available ave. nangliphan nangkethanji ke non order nangji. Lasi non a brand pu ahormu ke Diphu nanglele pinpin la showroom ta. Tangka do, kedo do atum tame business ahin na important ave. Laso ajoine si itum Arleng atum non anta aphi doplo. Jongsi business jongsi itum cherai un-edetlo pulote kosonsi itum emethang ateng suli un-edetpo. Dak Karbi bahira kaprek ke suli nodakpo, power ta ili methang si chedokokpo. Penap bang parok aso aphan pene chongche pret pret ta bang dukan bon lap te itum konatsi kenam dampo. To nikep bon chekpo. Konat pensi itum mechopo. Laso alam ili matha nangpo. Lasi itum emethang ta chesik nangpo. Pini ene example lo isi. Huawei company alang la-an kethelo. Seta alang pini kopi ajoine si kesung kepolo. Alang methang pini chechinilo. Huawei company ke isi kethepik a brand alang. Seta alangphan Microsoft, Google, kopi pusi alangtum aphan penelo. Block laplo, alangtum aphan blacklist pikoklo. Laso ajoine lo, power ke bang along si do. Non Qualcomm, Qualcomm ta Huawei company along cheplasun di. Kopi ajoine lo, pelma bang chini. Je America aso China, China pensi hadak kam nangklem, alangtum market cherai lappo. Lasi alangtum paben. Lasi manpower itum ta cherai nangpo. Lasi neli nanglitum pen choningrilo. Nanglitum tangka kedo kedo atum ta kave na kedo na latum aphanta itum business anatsi asapso concentrate pinangpo. Business pu ahormu ke alam mansi lasonlo, starting ke investment lo, first time ke loss, second time ke recovery, third time abang ke profit. Neli itum laso alam abang itum bujije ajoine si, arnisi khulipo, nini khulipo, anpar dukan chebon chek. Lasi jirpo jirpi korte ingjir do-an aphanta lasi itum kachethanlo, laso alam abang ke business ke arnisi vet pen ke un-e. First time ke investment, second time abang ke loss, third time abang ke recovery, fourth time abang si nangle profit chelongji. Lasi chepaningding de chepaningding ni. Lahelo, jongsi pene neli chokche ningjedet ba komane aning nang-oilak pulote, please nephan nangdiya ik deno, kardom. Thank you.